Ikée hana kumagen lé nyan lagée nyoe. Ha? Asai jak ka posting. Info barang bekas wilayah Bireuen, info barang bekas wilayah Banda Aceh, wilayah Langsa. Tiba watée meurumpok barang, ka hampah lah, moto teubai lah. Bintéh nyoe ka le sisip lah, moto likot keunong lah. Na saja, na saja nyang salah. Bunoe watée tanyong info, tantang ubé nyang na kon bloe mandum. Nyang hana kupa, cok mandum, bloe mandum. Nyang tujuan hana laén cit tipu ureuëng ka. Pasoe ureuëng lé toke na, ya. Po moto asai keunak peubloe, cok pasoe, cok po moto pasoe lé toke na. Lé toke, toke mulut. Hampah. Ah, ban. Nyoe ka rembeh bacut. Ha? Ka keunong teupion, hampah, moto ka kureueng nyoe, kureueng jih, dumpu salah. Tiba konsumen jak bloe bak geutanyoe, engkah meunyoe itanyong lé konsumen, "Bang, nyoe rembeh ka, Bang?" "Oh, nyan 300 ribée paking, paking diesel nyang biwa. 300 ribée sagai deungon toh." Ha, tinggai neuba udeh deungon toh, ngatai lôn pijeuet. "Nyoe bang na beukah lagée meusisip gompak." "Oh, bék sagai bak gatrek baroesa dikak nyang keunong ngon pageue." Ha, bang, nyoe moto hana geupakek nyan, saboh nama dari barô, peuet boh moto geurumoh nyan. Antong pakek-pakek moto, ban sirap hana treun. Oh, pane treun ban sirap teuma. Meunyoe tapeutreun apa peuduek? Taneuk pasang limong boh, hai mungken peuet boh moto. Hana treun. Bak peutajam keu konsumen. Nyan ka peugah lom, nyan satu nama dari barô, hantong jak-jak saho moto nyan. Peuet boh moto rumoh geupakek na. Nyang geupeubloe ka, kana beugeubikin kam labah inan. Bak peugah, apa tajam? Nyang bunoe watée info mita barang, ketika na barang hana tatueng, ketika na soe konsumen tapeutajam, ikée hana lé buet nyan. Kupiôh ikée ba kuam telep-telep keudroe ku. Nyan ka jeuet piôh dong ku lagée nyan bék lé nyan. Han jeuet kubuet nyan.